дувцаш да, Сибре Ӏодохийташ да аьнна. ДӀавала, пайдана доацар ма дувц. Корта боацача саго аьнна хӀама дӀа-хьа ма кхахьа. Талантливые дети показывают в сценках историю ингушского народа до депортации. Важный акцент сделан на проявлении уважения детей к старшим и наоборот. Здесь же рассказывают о строительстве уникальных башен. В этом году 81-я годовщина депортации ингушского народа, когда он в одночасье был лишён родины и депортирован в Казахстан. Несмотря на то, что все дети знают об этой памятной дате, каждый раз эти истории воспринимаются по-новому. Память, память. Я тебе покажу память. Одевайте на улицу. Бер белхаш джалхалахьа хьогаш беннар, зӀалгашта джалхалахьа хьогаш беннар, ванана джаксти. Сога дадас аьннадар, бераш поезда чу дӀачубахийта, дӀабига бувш вахийтар, яхьа мецар царга, шуьллар цига, водар цига. То, что пережил ингушский народ в те годы, тяжело вспоминать, но он не был сломлен. Мысли о возвращении на родину всё равно придавали сил. Зрители сегодняшнего мероприятия по-особенному пропускают его через себя. 34, 32, 28 сутках цу вагон чу велла саг Ӏовигар яхар. Тахан болча нахага лоалларгдолаш хӀама а дац из. Дицдала а мегаргдац, дицдала йиш яц. Вай зӀамига дале а къам да, вӀаший кӀезига мега а мегаш. Вай даьша леладаьр хьаэца мацал долаш, гӀулакх даьллад, денал даьллад. Наьхачул тӀех хинна дийца эсала хинна къам дац ер. ВӀаший мега а мегаш вай хилча, вай хӀама тоалургдар. Уж бераш, царех со сецца волаш, нах хургба царех. Наха дукха хӀама бӀаргагургда царех. ХӀана аьлча, цар хьахьекха хӀама цӀена хӀама дар, хьагуш хӀама дар, бӀаргагуш хӀама дар. ТӀаккха гой хьона, из мо дола хӀама дӀахьехаш хилар чӀоагӀа нийса да. ХӀана да аьлча, из хӀама дицде йиш йолаш хӀама дац из. Ховш хила дезаш хӀама да из. Бахьан мишта ховш хила дезаш да из. ХӀанз гой хьона, мала вар вай Ӏобдугташ, из команда деннар мала вар аьлча, Иосиф Сталин вар аьларий? Ма дукха ма ба из ала ховргдоацаш. Хьа цо дикашта хьааьлар. ТӀаккха кхыдар чӀоагӀа дика дийцар цу бераша. Хоза болх баьбар акхар. Дала ираз долаш дукха боахаболба ер, Дала беркат долда. Подготовка к таким серьёзным мероприятиям требует много времени и предельной концентрации детей. Постановки даются непросто, когда речь идёт о трагических событиях, отмечает Залина Бокова. Мы подготовились к этому мероприятию, дети старались. В течение недели были просмотрены тематические фильмы. Также дети подготовили сценки, старались. Такие мероприятия проводятся ежегодно, не только во время декады ингушского языка, но и в течение года, потому что федеральная образовательная программа позволяет нам использовать национальный региональный компонент, и поэтому в течение года мы проводим различные занятия на ингушском языке, потому что очень важно сохранить родной язык, ингушский язык. Занятия проводятся и различные мероприятия. Холод, голод и смерть забрали многих. Ежегодно такие мероприятия проводятся во всех школах и детских садах республики в память о тех, кто так и не смог вернуться на родину. Мадина Богатырёва, Акрам Дасхоев, Магас 24.